Kahinay-hinay ko og lakaw kay aglo ko malusot. Malusot na niya ko, tubig na siya ni ice. Tagas hawak na ko na. Hadlo ko og mabuak ang ice unya dayon. Makuan ko grabe ka katugnaw no. Dili ni siya magpermi. So makita ninyo nga hinay kay kumulakaw kay kakahadlok man ko. Pero sa unahan, ang mga bata gadula na sila ga ice skating sila dire. Ako kay first time pa man ako nga nitungtong diha. Kay kakuyawan ko kay uy, tugnaw ka ha.